Ging taux mbuo kaaix muoz-doic, muoz-doic lomh nzoih jienv mangc ih hnoi nyei fienx. Camv-hnyangx nitv naaiv, nông nghiệp Tân Uyên sie gorngv ceix-lengh, Lai Châu saengv gorngv zunv, jing-dorng zoux duqv daaih benx huox maaic ei gan khoa học kỹ thuật bieqc mingh zoux, yangh naaic gapv zunv deic daaih haaz zuangx camv faaux. Yangh gorngv mô hình phát triển kinh tế taux gorngv buonc zaah maengv nzueic, gorngv nzong ndiangx biouv ziangh biouv gitv. Camv buonc lingh haaz zuangx mbiaauc cuqv kuv taux gorngv mô hình gapv zunv daaih uix yungz. Jing-dorng gapv buonc tengx mienh maanc yiem deic-bung siou nyuonh siou hlang orn dingc seix zeiv. Camv-hnyangx jiex naaiv Tân Uyên sie zoux gaeng-zuangx zoux benx huox maaic camv jienv faaux, maaic duqv jaax-zinh hnangv. Yangh haaz zuangx zoqc nyei buonc yienc jiex gapv zunv haaz zuangx camv faaux, zoux benx huox maaic gapv jienv doanh nghiệp lorz haaix gaeng-zuangx yangh zoux duqv gaux nyanc taux zoux duqv butv zoih faaux. Yiem ganh nyei deic-bung zungv bangc yienc jiex za'eix naaic, zingh dorng gapv buonc tengx siou duqv zinh hueiv camv faaux, mienh maanh duqv orn dingc mienh seix. Da'yietv se gorngv norm laangz go nyei dorngx, Hà Thị Đoan dorc nyei jaa-dingh se dongh wuov yietc huov mienh zoux nyanc wuonv dangx yiem Tân Uyên sie nyei Hòa Hợp laangz bangc jienv ndau-ndoqv duqv ziu bun camv-hnyangx jiex naaiv jaa-dingh nongc qaqv zuangx gorngv nyungc lai-coix, muoqv njaangh bungx mbiauz, uix yungz jaiv aapv bangc haih gan jienv koi jangv mou zoux nyanc dorc mbuo jaa-dingh zungv siou duqv nyuonh siou hnangv, seix zeiv yietc hnoi mbienc jienv faaux. Oix dorh duqv mienh seix mbienc faaux se nyei jaa-dingh zoqc nongc qaqv uix yungz jaiv aapv uix yungz mbiauz, zuangx gorngv nyungc lai-coix, yangh naaic jaa-dingh zungv mbienc faaux camv. Zungv bangc nongc qaqv zoux nông nghiệp nyei huox camv faaux, zoux benx huox maaic mienh maanh nyei seix zeiv yiem Tân Uyên sie zoqc mbienc jienv faaux. Da'yietv se doix taux gong zoux nyanc zoux cuotv camv nyungc huox nông nghiệp cing-nzengc maaic duqv jaax-zinh caux zoux gan công nghệ hnangv, liemh gorngv mô hình nông nghiệp công nghệ hnangv, hnangv zuangx fanh ziu yiem biauv-mungz, da'ging biouv maaic cuotv baeqc guoqv, zingh dorng fatv hnyangx zoux duqv cuotv huox longx yaauc daaih maaic yiem mbuo guoqv caux maaic cuotv baeqc guoqv zengc daaih, sie aengx nongc qaqv yuoqc gorqv ziouv mienh bieqc deic-bung daaih zoux nông nghiệp nyei huox gan công nghệ hnangv. Yie mbuo nongc qaqv dorh gorngv nyungc gaeng-zuangx maaic duqv jaax-zinh hnangv bieqc zuangx hnangv taux nor ni, lai-njoux biouv ih zanc zungv zingh dorng zuov mbuo mienh maanh goux mangc longx doix taux lai-biouv zengc nyei nor se yie mbuo aengx zunh mbuox mienh maanh gaanv jienv zuangx tim caux zuangx camv nyungc mbuox doanh nghiệp laengz jienv tengx mienh maanh maaiz biouv. Yie mbuo zungv mingh dimv mangc gaax doanh nghiệp caux mienh maanh gapv jienv zoux nyanc hnangv haaix. Fungc nor deix zoux nyanc ziangh biouv bun i maengx da'nyeic daaih se nongc qaqv fatv hnyangx gorngv nyungc biouv gan deic dauh nyei lungh eix zuangx zungv maiv duqv zuangx ba'laqc camv cung hnangv naaic, biouv cingx maiv zuqc ndortv jaax. Doix taux gemh hlang deic nyei gorngv nyungc ndiangx-biouv se ih zanc siex zungv nongc qaqv zuangx caux siou duqv biouv camv. Mv gunv doix taux dorngx tengx siou maaiz se ih zanc deic dauh zungv maiv gaengh maaih nyaah maaiz daaih nor se maaih norm baav ziangh hoc huox horc zengc camv maaic maiv duqv fai maaic jaax zinh aiv. Yiem ziangh hoc taux naaiv siex aengx nongc qaqv zunh mbuox wuonc dongz caux heuc gorngv doanh nghiệp ceix liemh nyaah maaiz yiem deic-bung daaih tengx mienh maanh siou maaiz horngh huox camv faaux. Doix taux uix yungz naaic maengx zungv se yietc diuh jauv lauv sin nongc zienv yiem siex nyei deic dauh zoux nyanc zoux hopv yangh uix yungz zoqc nyei buonc mienh maanh zungv yienc jiex za'eix gapv zunv daaih uix yungz camv faaux zoux benx huox maaic ceix liemh njoh laanh wuonv dangx zangv wuonv deic-bung cing-nzengc bangc jienv deic-bung maaih camv diuh mbienc mboux bungx saeng-kuv jangv maaih gaux miev uix yungz caux maaih gaux gong-bouv mienh camv hnyangx jiex mingh naaiv. Mienh maanh yiem Tân Uyên sie zungv nongc qaqv koi mou gapv zunv daaih uix yungz saeng-kuv camv faaux zoux benx huox maaic. Yangh naaic dorh nông nghiệp naaic maengx fatv hnyangx faaux gapv buonc nongc zienv doix taux zeih dangx jomc ngorc bun mienh maanh gorqv fingx mienh zuqc yiem deic dauh. Ih zanc ziangh Tân Uyên sie yietc zungv maaih 22.500 dauh saeng-kuv. Dongh naaic Suiv Ngongh maaih 1.800 dauh, Yauh Ngongh maaih leiz mv go 2.000 dauh, Dungx maaih jiex ndaangc 15.000 dauh. Bangc deic-bung maaih ndau-deic jangv caux maaih mbouh zorng bungx saeng-kuv. Naaic se yietc diuh mbienc bun deic-bung koi jangv dorngx uix yungz saeng-kuv camv faaux. oix haih bangc jienv deic-bung nyei nyungc mbienc daaih zoux nyanc wuonv dangx. Camv hnyangx jiex mingh naaiv, siex zungv daav camv diuh za'eix bun cuotv camv jingx saengv tengx qaqv gorqv huov mienh gapv zunv saeng-kuv uix yungz camv faaux zoux benx huox maaic, gapv jienv mbungh dangv longx baengc wuonv nqaang daaih uix yungz naaic maengx benx yietc diuh jauv zoux nyanc wuonv dangx, tengx mienh maanh siouv duqv zinh hueiv camv faaux mienh seix orn dingc. Jangx ndaangc se uix taux 40 dauh, uix duqv yangh i taux buo hlaax nyieqc, bun ngongh junc deix se yie aengx maaic cuotv. Haaix zanc zungv zangv yangh 30 taux 40 dauh ngongh. Ndaangc wuov deix camv hnyangx ngongh faaux jaax se zorqv liuz buonv zinh yietc dauh ngongh yietc hlaax nyieqc zungv siou leic taux yietc ziux zinh. Gan jienv Daan Wien Siex nyei sou fienx, zong baengh yietc hnyangx siex nyei saeng-kuv fatv hiaangx faaux yangh biaa lengh biei taux juv buonc baeqv. Ih zanc ziangh siex maaih leih mv go 30 huov mienh uix yungz saeng-kuv oix zoux benx jauv uix yungz saeng-kuv maaic fatv hiaangx faaux. Siex zungv nongc qaqv mbuox camv ngaengc chuyên môn daaih zunh mbuox wuonh dongh mienh maanh uix yungz saeng-kuv haih ei gan khoa học kỹ thuật yangh naaic mbuox mienh maanh uix yungz camv faaux zoux benx huox maaic, koi jangv mou zoux nyanc ziangh biouv tengx buonv zinh bun mienh maanh gomv jienv uix yungz caux jienv naaic aengx nongc qaqv uix yungz gan jangv jaaih gapv jienv mbungh dangv longx baengc wuonv. Oix saeng-kuv fatv hiaangx faaux, yie mbuo zunh mbuox mienh maanh gapv zunv saeng-kuv daaih uix yungz weic gan nghị quyết 15. Weic naaic mienh maanh uix yungz oix zuqc maaih njoh laanh wuonv dangx cingx uix yungz duqv saeng-kuv longx henv. Zoux gaeng-zuangx uix yungz saeng-kuv naaic maengx camv jienv faaux zoux benx huox maaic se yietc diuh jauv wuonv dangx tengx mienh maanh yiem Daan Wien Siex zoux nyanc wuonv dangx zoux butv zoih faaux. Naaic se yietc diuh za'eix nongc zienv gapv buonc dorh saeng-kuv camv faaux, maaih dorngx maaic cuotv, maaih tim gong zoux bun nongc cun mienh caux benx duqv yietc norm dorngx zoux nyanc wuonv dangx gan za'eix bun cuotv yuoqc duqv gorqv ziouv mienh bieqc daaih gaeng-zuangx uix yungz saeng-kuv. Da'yietv se doix taux uix yungz naaic maengx yiem camv hnyangx taux siex zungv nongc qaqv zunh mbuox caux njaaux jienv mienh maanh ei gan khoa học kỹ thuật bieqc mingh uix yungz gan an toàn sinh học gapv jienv mbungh dangv longx baengc wuonv bun saeng-kuv. Da'yietv se yiem gorqv deic-bung maaih ndau-deic mbienc zoux gaeng-zuangx uix yungz saeng-kuv naaic maengx, hnangv maaih gorqv diuh cie jauv mingh daaih mbienc, maaih ndau-deic jangv hlaax zuangx, maaih gong-bou mienh camv. Zungv weic naaic jangv hnamv taux hnangv siex kuv mbuox camv ngaengc zoux longx gorqv maengx gan dự án daaih tengx mienh maanh zoux gaeng-zuangx uix yungz saeng-kuv gan jienv za'eix bun cuotv hnamv jienv gorqv nyungc gaeng-zuangx saeng-kuv daaih hlaax zuangx uix yungz taux ih zanc daaih siex zungv bun cuotv camv chương trình chính sách tengx qaqv mienh maanh yienc jiex nyimv yaangh bieqc gaeng-zuangx, yienc jiex za'eix uix yungz saeng-kuv gapv buonc siou duqv camv zinh hueiv. Mv funx zaah camv hnyangx jiex naaiv, zuangx maiv gaav ndiangx-biouv famv jienv zaah-ndeic zungv yietc diuh jauv bun Daan Wien Siex nyei mienh maanh mingh daaih zoux nyanc gapv buonc siou duqv zinh hueiv camv faaux. Dongh wuov yietc buonc ndau yangh naaic zungv tengx duqv mienh maanh zeqc dangx jomc ngorc wuonv dangx. Ziangh hoc jiex naaiv, Daan Wien Siex zungv nongc qaqv zunh mbuox wuonh dongh mienh maanh yienc jiex nyimv yaangh gaeng-zuangx zungv hnangv heuc gorqv công ty doanh nghiệp bieqc daaih zoux nông nghiệp naaic maengx nyei gong, oix cuotv duqv zinh zuangx goux mangc caux zoux benx huox maaic maaih jaax zinh. Ih zanc Daan Wien Siex zungv maaih taux 150 hecta maiv gaav, dongh naaic deix gapv zunv zuangx se 20 hecta, zuangx famv jienv zaah-ndeic se 130 hecta. Taux ih zanc daaih camv buonc zungv ziangh biouv gapv buonc maaih tim gong zoux caux tengx mienh maanh siou duqv tim. Taux ih zanc camv buonc zungv ziangh biouv gapv buonc maaih tim gong zoux caux tengx mienh maanh siou duqv nyuonh siou. Doix taux zuangx maiv gaav famv jienv zaah-ndeic se nyei jaa-dingh zungv siou duqv zinh camv nzuonx weic dongh wuov yietc buonc ndau zuangx camv nyungc gaeng-zuangx daaih jaa-dingh zungv siou duqv zinh camv liuz i buonc beiv jienv ndaangc wuov zanc. Dongh naaic yietc binc maaih maiv gaav ndiangx-biouv, yietc binc maaih zaah-dueiv nyiemz. Weic naaic yie mangc buatc zuangx maiv gaav famv zaah-ndeic se lauv sih longx, siou duqv zinh camv nzuonx. Maiv zeiz kungx zuangx zaah, yiem gorqv buonc lingh zuangx mbiauh hueiv kuv zoux benx huox maaic, zungv duqv Daan Wien Siex zoux zuangx taux 100 hecta gapv buonc dorh wuov yietc buonc lingh siou duqv zinh camv nzuonx, gan jienv za'eix tengx mienh maanh haih bangc jienv deic-bung nyei ndau-touv lungh eix zoux nyanc, gapv buonc tengx mienh maanh ziouv duqv nyuonh ziouv hnangv bangc wuov yietc buonc ndau. Camv hnyangx jiex naaiv, Tây Nguyên Siex zungv dorh camv nyungc cuqv nyimv maaic duqv jaax-zinh bieqc mingh zuangx zoux benx huox maaic. Dongh naaic camv buonc se zuangx gorqv nzangh mbiauh mbiunc nyimv, kouv gix saengx guh, bangc zoux longx ganv za'eix zungv gapv buonc longc zienv tengx mienh maanh yiem deic-bung siou duqv zinh camv nzuonx, yangh tengx gorqv nyungc siang-mbiauh nyimv bun mienh maanh gaengh zuangx maaic duqv jaax-zinh hnangv. Yietc diuh za'eix longc zienv tengx mienh maanh hiuv duqv oix zuqc zuangx camv nyungc mbiauh cuqv kuv maaic benx zinh. Weic naaic goux mangc zungv duqv mienh maanh lauv sic zoux longx, longc qaqv dorh deic-bung nyei mbiauh cuqv camv faaux, maaic hmien yiem camv norm deic-bung nyei jaa-dingh zuangx 3000 lingh mbiauh. Norm ziangh hoc zungv zingh dorng goux mangc longx, an buonc bun mbiauh ziangh longx nzueic, longc qaqv zoux daaih bun siou duqv cuqv camv daaih maaic duqv zinh camv tengx jaa-dingh mbienc faaux. Gorqv buonc lingh ndaangc wuov zanc se kungx ei gan jienv loz-hnoi nyei jauv gaengh zuangx hiaangx dong siou maiv duqv zorng-jaav camv nor se ih zanc Tây Nguyên Siex njaaux jienv mienh maanh gapv zunv lingh daaih zuangx mbiauh cuqv zoux benx huox maaic. Mienh maanh zungv gaamv jienv dorh gorqv nyungc mbiauh nyimv maaic duqv jaax-zinh hnangv bieqc zuangx, yienc jiex za'eix uix yungz saeng-kuv, maiv zuqc kungx zuov jienv gorx-jaav tengx nzengc yietc kaaix. Mienh maanh zungv ganh nanv duqv wuonv kỹ thuật, haih ei gan kỹ thuật bieqc mingh gaengh zuangx uix yungz. Yangh naaic siou duqv mbiauh hmeiv saeng-kuv camv faaux, zeih dangx jomc ngorc. Da'yietv se deic-bung zungv gapv duqv daaih zuangx gorqv nyungc gaengh zuangx camv faaux, hnangv deic zuangx zaah, zuangx ndiangx-biouv, zuangx dongh hlaax lai-coix, uix yungz saeng-kuv zoux benx huox maaic, tengx mienh maanh siou duqv nyuonh siou orn dingc. Yietc diuh mangc buatc zien jiex se zoux gaengh zuangx uix yungz saeng-kuv yiem Tây Nguyên Siex caux ceix liepc benx hợp tác xã, tổ hợp tác bangc naaic gapv jienv zoux nyanc. Mienh maanh duqv njaaux kỹ thuật tengx duqv nyim yaang buonc caux duqv tengx laengz jienv siou maaiz huox, gapv jienv hlaax zuangx zungv jamv njiec, maiv zuqc aapv ndortv jaax, maaih dorngx maaic cuotv orn dingc, dorh duqv horngh huox maaic, maaic duqv jaax-zinh. Camv nyungc huox zungv maaih mbuox heuc, maaih zeiv naetv jienv gorn-buonv. Yangh naaic zungv maaih hmien yiem camv norm deic-bung. Hnangv naaic gengh mangc buatc zoux gaengh zuangx uix yungz saeng-kuv yiem Tây Nguyên Siex se zoux duqv lauv sic horpc. Yangh siec nyei ủy ban nhân dân caux camv ngaengh tengx mienh maanh, mienh maanh aengx ganh hiuv duqv yienc jiex za'eix zoux nyanc, zoux horngh huox yiem Tây Nguyên Siex zungv benx duqv yietc nyungc jauv zoux nyanc gapv buonc zeih dangx jomc ngorc wuonv dangx ceix liepc deic-bung siang nzueic. Yangh gorqv norm mbouh zorng, gorqv nzong ndeic ih zanc zungv buatc ganh nyungc camv. Yiem Tây Nguyên Siex nyei deic dauh zoux nyanc zoux hopv se mienh maanh siou duqv zinh hueiv orn dingc, horc zoux daaih bun mienh maanh sienx jienv ganh bangc jienv deic-bung zoux butv zoih faaux.